Yuk, oke, Cak Didik kali ini mau merakit ya, merakit pasang eh, mesin Mega Pro yang kemarin mogok karena rantai kamprat anti ketengnya ini terlepas dari gigi gear centric atau gigi timing. Akhirnya klep buang bengkok. Oke, jadi kemarin udah sekur klep ya, kan tinggal pasang, udah offset juga karena saya cek ini silinder dan pistonnya ini udah mulai apa? Baretnya udah mulai kalah, udah mulai baret kalah. Jadi sekalian saya ditawarkan ke pemilik motor, ternyata mau oversize 50. Oke, langsung aja ID langsung pasang. Let's go. Oke, di awal TID akan bersihkan dulu permukaan blok. Kemudian kan TID ini rencana mau lepas piston ini, jadi ring seker agar tidak jatuh ke blok. TID kasih lap ya, lepas pen piston atau pen sekernya. Oke, ini piston lama sudah terlepas. Ini adalah blok yang sudah oversize, blok silinder udah oversize dan pistonnya oversize 50. Ini ring seker, ring piston oversize 50 juga, pakai AHM ya. Oke, jadi pasang ring piston, ring seker, jadi percepat ya. Jadi pasang pen piston dulu sebelah kanan mesin agar nanti pemasangannya sebelah kiri mesin bisa satu kali aja. Jadi pemasangan pen pistonnya salah satu pasang dulu. Tinggal pasang, pen piston udah siap. Sebelumnya belum pasang piston, jadi dibersihkan dulu pakai bensin atau bahan bakar lah, karena nggak ada debu atau kotoran yang nempel. Oke, jadi coba pen pistonnya kasih oli dikit sebelum dipasang. Oke, piston berikut satu set ya, piston berikut ring seker yang sudah terpasang, pasang langsung pen pistonnya, pen sekernya. Jangan lupa bagian setang di pen piston kasih oli. Oke, seperti ini. Oke, nah, kalau mau pasang ring pen piston lagi harus bagian karter dilindungi sama kain lap ya, takutnya nanti pas lepas tambah bahaya masuk ke ruang karter. Oke, ini jadi lagi cek ring pen pistonnya ini, penguncinya ini sudah tepat di coakan atau belum, gitu aja, dicek ulang. Nggak tahu. Lanjut, kasih oli permukaan dinding piston dan ring seker. Oke, jadi dipas. Oh iya, jangan lupa ya, ini bushing mesin wajib, ini jangan sampai kelupaan. Ini ada dua, pasti ada dua. Nah, ini tempatnya di sebelah kiri mesin semua, jadi di baut tusuk blok sebelah kiri semua. Di yang panjang itu ada bushing mesin. Oke, jadi dikasih tribon permukaannya blok, tribon tipis saja ya, tribon besar tipis saja, yang penting rata. Hati-hati tribonnya nempel di permukaan piston, jangan sampai. Oke, kemudian jadi mau pasang blok silinder, kasih oli dulu, boringnya diratain oli baru ya, diratain pakai oli baru. Oke, langsung pasang. Oke, pasangnya pelan-pelan ya, karena memang di boring udah ada tirusnya sih, jadi nggak akan macet lah, lebih mudah lah. Tapi memang harus pakai kuku ya, sedikit pakai kuku lah untuk memasukkan ring sekernya, ring pistonnya. Hati-hati bagian rantai keteng atau rantai kampratnya. Kalau saya sih pakai magnet ya, biar rantai ketengnya tetap di atas lah.
Oke, sambil dikocak-kocak kanan kiri, biasanya kanan kiri ya. Kalau depan belakang gini malah sulit masuknya. Jadi ngocaknya di kanan kiri mesin. Blok ini dikocak kanan kiri. Nah, seperti ini lah ini ya. Ini biasanya lebih mudah untuk memasukkan ring sekernya atau ring pistonnya. Kalau kurang seret bisa cabut lagi, pasang lagi sampai benar-benar enaklah masangnya. Karena kan posisi kalau goyangan kanan kiri itu kan itu diameternya celahnya 0,02 sampai 0,04. Tapi kalau yang bagian kanan kiri itu celahnya lebih lebar dikit karena kan pistonnya kan sebenarnya nggak bundar ser ya, agak lonjong dikit lah. Tapi 0,0 sekian lah, mikrometer. Oke, jadi jadi goyangnya blok ini untuk masukkan piston, masukkan ring seker dan pistonnya ini kanan kiri, lebih mudah. Nah, seperti ini ya. Nah, oke, ini tips aja dari Dak Didi pasang piston yang lebih mudah seperti itu. Di goyangnya, kocaknya blok silinder itu untuk masukkan antara piston dan boring kanan kiri. Begitu kalau udah masuk semua ring pistonnya, ring sekernya, baru harus enak masuknya. Lah seperti ini masuknya enak sekali, lancar lah masuknya. Jadi kalau masih ada seretnya dikit, ada seretnya nggak masalah, yang penting lancar, seret tapi lancar. Jangan sampai berhenti ya, berarti biasanya pen pistonnya ada apa, ring pistonnya ada yang bengkok, biasanya ada yang terselip gitu kalau ada berhentinya. Jadi jangan sampai berhenti, slep masuknya enak lah. Nah udah, saya topkan dulu di TMA, titik mati atas agar pistonnya tetap diposisikan di paling atas ya. Nah ini jadi kampretnya jadi tarik. Oke, ini adalah blok kopnya, udah celing, udah bersih, udah kilap, siap rakit. Kemudian jadi pasang karet tensioner atau plastik ya aslinya. Ya bisa dibilang karet, bisa dengan plastik. Nah ini tensioner bagian depan, pasang di bagian bawah ya, dipastikan ya. Lah ini jangan lupa lagi busing ini, busing blok atau busing mesin wajib terpasang. Nah kalau ini silang busingnya agak panjang untuk bagian blok kop, agak panjang. Tadi letaknya di bagian depan kiri mesin dan belakang kanan mesin. Jangan khawatir nggak sampai keliru, kalau keliru nggak akan bisa terpasang. Dia ada tempatnya sendiri di blok. Jadi dikasih tripod ini packing blok kop. Udah. Oke, jadi pasang di blok silinder bagian kop. Jangan lupa rantai ketengnya, rantai kampretnya dimasukkan juga. Nah, seperti ini. Oke. Jadi tempelkan lagi di magnet. Oke, kemudian kebetulan ini tensioner belakang udah terpasang ya. Jadi karet atau plastik tensioner yang terikat di blok kop udah terpasang. Oke, pemasangan blok kop lancar, nggak ada masalah. Dan jadi dia ambil lagi bagian rantai keteng atau kampret yang masuk. Kemudian jadi dipasang nih baut L panjang yang ada di sisi di samping kiri blok. Nah, untuk penutup cover jadi dikasih tripod juga, tipis saja yang paling rata. Ini jadi kasih tripod ya. Nah, seperti ini diratain aja, nggak perlu tebel-tebel. Ini bagian tutup cover blok kop. Oke, jadi dipasang noken as atau camshaft. Oke, kasih oli ya, permukaan noken yang nempel atau nanti bersinggungan dengan temlar, kasih oli sedikit. Bearing noken juga kasih oli. Oke, jadi dipersiapkan pasang tutup cover blok kop.
Caranya sih dipegang ya, bagian lewat lubang tutup klep itu templernya dipegang dengan jari kanan kiri. Jadi ini jadi buka dulu penutup untuk bagian nyetel klep itu lah seperti ini. Dengan jari kanan kiri, jari telunjuk bisa sih. Pokoknya yang masuk ditahan. Jadi pemasangannya lebih mudah. Nah seperti ini. Nah ya kan, jarinya masuk di lubang tutup klep tadi, menahan temlar kedua-duanya. Tangan kiri di temlar buang, tangan kanan di temlar masuk. Langsung plek gitu aja. Tinggal akan nyantol lagi. Oke, jadi dipasang baut tutup cover pelokop pakai kunci 8 ya. Ini ada 4 buah, kemudian jadi kencengin juga. Pasang ring blokop, kemudian pasang mur blokop, ada 4 buah ukuran kayak kunci 12 mili. Jangan lupa pasangnya silang. Oke, dikencengin rata, silang ya, pengencangan juga silang. Jadi dicek lagi posisi top pistonnya. Jadi pastikan posisi piston di TMA ya. Jadi nanti jadi buka di bagian magnet, ada tanda top di bagian magnet. Jadi harus posisinya harus di T untuk memastikan aja. Sebenarnya tadi waktu pasang sih udah top sih, udah di posisi TMA. Oke. Kencengin kunci L, pakai kunci L ukuran 5 mili, baut L nya. Oke, selesai, udah posisi di top. Oke, terima kasih pada Bro Nyoman yang sudah mempercayakan motornya di bengkel Cak Dedik. Oke, sampai jumpa lagi di video Cak Dedik berikutnya, masih tetap di Mega Pro. Pemasangan kamprat tinggal naik tes.